Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, mik bak jaroe gob. Oh, bacut Abu. Masalah tarawih. Tarawih sepakat, 20 rakaat. Ketika sengaja atau hana sengaja, di dalam tidak mensempurnakan jumlah rakaat tarawih, peu kheueh na geuhuköm dosa keu geutanyoe ureuëng peubuet? Tapeumada 'èk 8 malam nyoe, singoh tapeumada 'èk 10, tawoe tasambong, hana tasambong lé keupada trok 20 rakaat. Nyoe na geukira geutanyoe sibagai ureuëng nyang meudesya keupada buet peubuet tarawih? Habéh. Habéh, habéh lé. Pertanyaan yang pertama ilée kembali kepada iktikad. Ureuëng nyang peubuet tarawih hana trok 20, iktikad gobnyan teuntang bilangan rakaat tarawih padum. Meunyoe 20 geupeubuet siteungoh, nyan aneuëk miet puasa sikhan uroe. Nyan ka lheueh lôn pakék jawaban nyan jameun watée mantong muda-muda lôn, lôn ceuramah di Masjid Kuta Blang. Masjid Cin. Nah, na tom neukalon Masjid Kuta Blang Samalanga. Nyan bansaboh donya neujak hana contoh. Pakon nyan model masjid di Al-Ghamamah, perkampungan jin. Teungku di Kuta Blang nyan geubeuet di Arab. Watée beuet lagée nyoe na jin, nyang keujeuet droen bék peunoh dudoe. Na jin, jin jak beuet. Cuma tanyoe hana deuh takalon. Nyoe ka tapeugah keu jih, nyan ka ikhém nyan kan. Di Teungku Kuta Blang nyan deuh kalon. Nyan lheueh peue ayat gamai hom. Geumeungon. Watée geumeungon jipakat jak u gampông jih keudeh, Al-Ghamamah. Nyan keuh disinan geukalon beuntuk Masjid Kuta Blang Samalanga jinoe. Watée geupeugah, hana geupeugah-peugah. Lôn soe peugah abon. Awak nyoe ikheun masjid jin, sanad hana itupat. Masjid jin ikheun. Sang-sang ureuëng Kuta Blang jin mandum. Ka beungéh ureuëng lam sapat peuen tu. Ya, jadi Ghamamah, masjid model jin. Peue lôn neuk jaweueb keudua lôn ka teuingat keunan. Peue? Oh, lôn peugah, lôn ceuramah inan lôn peugah teuk keu ureuëng seumayang tarawih lapan. Kon hinan di keudè Samalanga. Na ureuëng gampông nyan ngon ie tangen brok lom hana lampu, hana lonceng, ka tuha, geuwéng ie tangen keudeh u meuseujid Keudè Aceh lapan, di Kuta Blang 20. Ka lheueh lôn timbak ngon nyan. Aneuëk miet puasa sikhan uroe, beungéh geuh. Jipeuaneuëk miet kée. Teutapi lôn teuleubôh ngon Walid Nu, Hasanul Basri ngon Nurul Zahri, hana tusoe lam dua awak nyoe. Jadi hana teurarah beungéh keu lôn. Uroe nyoe ka lôn pakék lom jawaban nyan. Ureuëng iktikeuet tarawih 20 geupeubuet hana trok 20, dua rakaat pih jeuet, lagée aneuëk miet puasa sikhan uroe. Berarti gobnyan mantong latihan seumayang tarawih. Bisa-bisa jadi latihan sampai maté. Hai dong-dong, hai dong-dong 20, lapan ka leumoh tu. Berarti gobnyan latihan aneuëk miet. Ka balek, hai puasa jih karena ka biasa sikhan uroe. Ka lagée nyan, bangunan, bah maté. Karena sunat bék karu-karu. Meuhana pih jeuet nyan, ka tapakék lah. Hai, hana pih jeuet teuma tarawih, peue pasai karu. Cuma label nyang ka lôn jok nyan keuh. Barangkasoe mantong seumayang tarawih lapan sama dengan aneuëk miet puasa sikhan uroe. Meunyoe galak Allah Taala geubri pahala, meunyoe hana galak ka hana. Seumayang peue nyan, tasbih, peuet rakaat, dua nyang ék geutanyoe. Peubuet laju. Allah Taala geubri pahala sikhan jeuet cit. Asai siap menerima nyang bék, peubuet sikhan, tuntut pahala beupunoh nyan. Ha, geumah. Ka? Ka glah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami muliakan Abu Rohani kita bersama dan seluruh guru-guru kami sekalian. Na bacut pertanyaan bak lôn tuan Abu. Saat nyoe sidroe ureuëng inong hareuem melakukan perjalanan musafah qasar tanpa didampingi oleh mahram atau suami. Menurut pendapat Sani, Hana hareuem karena untuk mendirikan yang wajib. Meuseu sidroe ureuëng inong geujak peubuet rukon haji atau umrah wajib, nyan bagaimana, Abu? Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ureuëng inong teubiet dari batas kampung hanjeuet sidroe, beuna suami ataupun mahram, kecuali mengerjakan hal-hal yang wajib in, na in, kon ghin bak ujong, in, yang fardu in, berarti haji pertama, bukan haji yang kedua. Jak majlis taklim, Fatihah gohlom jeuet. Bèk jak meurunoe ata-ata nyang sunat, seumayang tasbèh hana jeuet gohlom. Geuteubiet dari rumoh geujak meurunoe seumayang tasbèh. Meunyoe u luwa sur batas nyoe meuteun nafah trok keunan kiban lé. Batas gampông, gampông nyoe peue desa, jinoe kana dusun lom nyoe. Dusun, desa, kemukiman, kecamatan. Nyoe hana empat dong. Tacok kecamatan na luwah bacut je. Nyan ata tamupakat gohlom teuntèe beutôi. U luwa kecamatan geujak meurunoe cara seumayang tasbèh hareuem. Kan peureulèe in lah, Pak. Nyang peureulèe in Fatihah, tahiyat hanjeuet gohlom. Itikeuet hanjeuet gohlom. Nyan pih meunyoe hanjeuet lakoe. Meunyoe jeuet lakoe hanjeuet teubiet. Adakala na ureuëng peue privat ikheun. Hai teungku-teungku woe dayah hana péng. Dayah pih hana, balè pih hana, na ureuëng iundang rumoh, ipeubuet peurumoh. Lakoe ka ijak uroe jih. Nyan meunyoe siap lakoe geubiayai ureuëng guru privat hanjeuet teubiet. Jadi beujeuet lakoe ilèe phon. Adakala lakoe jeuet hana watèe. Sigoe ngon beudôh, suboh u keudè kan, meukat kupi. Teulat buka keudè, ka gadôh péng, hana lakoe kupi. Geuwoe, poh 3 malam, watèe trok kupi, watèe habéh bola lom. Peugah lagèe musang, lagèe ceurapèe, lagèe musang. Malam jaga, uroe. Untuk fardu ain nyan jeuet. Tapi geukait hideh, ureuëng inong jak u haji, haji pertama, bimra'atin siqatin. Ada beberapa perempuan yang kepercayaan, bukan PSK. Nyang maaf, meuteun nafah, meuteun PKS beungèh gom tu. Beutôi keuh? PSK. Beutôi kan? Ureuëng inong pelacuran. PSK. PSK. PKS ka keumak dan tu. Jadi tetap meunyoe kon fardu ain hanjeuet. Na ureuëng tanyong ASN, sidroe ureuëng inong peugawai kan. Jak mengajar u Gurgo deh, dari Bireuen. Gurgo mengajar. Payah tabalek tanyong, meunyoe hana geujak mengajar, maté. Maté hana péng laén, hana ngon geupajoh bu. Keujeuet. Selama geuanggap maté geuh meunyoe hana geupajoh gaji. Dan harus permohonan untuk pindah. Peugét permohonan bak pemerintah untuk pinah, bék ditempatkan bak thot. Karena na jadwal pemerintah, kana 6 buleuen, kana sithon. Yang penting lagée jihad tu tanggong ilée jak aju. Untuk lagée pinah. Lagée ureuëng inong maté lakoe kana. Kan hareuem teubiet dari rumoh 4 buleuen. 4 buleuen roh, waduh. Iddah wafat. 4. Ha, nyan meunyoe geuduek i rumoh, keumah geuh sapeue tan. Ureuëng nyang ka maté pih hana lé harta, ka abéh khauri sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Tacok ata awaknyan, jeuet. Hai, hana lé harta ka abéh meukhauri, ban saboh gampông tho leubeueng 7 uroe 7 malam, jak pajoh khauri bak rumoh ureuëng maté. Nyan ata awaknyan peugah. Keu ka abéh péng, tinggai-lah janda bunoe hana peue pajoh lé. Nyan bék geujak peusaléh droe, upreh maté inan. Teubiet jak mita ampeuen. Bék trok keunan saléh. Nyan ka darurah, ad-daruratu tubihul mahdurat. Keupeue cit kaedah meugeuratan mantong tapakék meujan-jan. Ka, bék that panyang hana keu ureuëng laén teuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tameuratéb Abu atau tameutahlil hana panyang bak la, na beurubah makna. Na jeuet keu syirik. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. La, meunyoe la makna hana, man. La ilaha. Meunyoe la hana mat, makna jih sungguh. Kon nafi. Sedangkan zikir nyang geutanyoe meuratéb adalah zikir nafi dan isbat. La ilaha nafi, illallah isbat. Meunyoe tabaca hana mat, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, nyan kon la nafi, sungguh makna jih. Sungguh Tuhan melainkan Allah ka melenceng daripada peuneuduek droe jih zikir nafi dan isbat. Apalagi meunyoe roh la. Ratéb nyoe ka tajam, la kon, la mat kon, la hana mat kon, tapi la. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ka lam pageue. Meunyoe syirik, meunyoe robah makna sampai mengarah kepada na Tuhan selain Allah, syirik. Meunyoe hana mengarah kepada na Tuhan selain Allah, berarti hana syirik. Nyan penjelasan yang mendetil dalam kitab Dusuki. Tauhid Dusuki nyan dijelaskan habéh cara-cara meuzikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Yang kami hormati kepada Abu kamoe. Bacut pertanyaan Abu, bagi jinoe suntik vaksin. Suntik vaksin bagi pegawai nyang hana tatheun, geupeugah dipecat untuk nyang hana suntik. Jadi nyan kiban Abu penjelasan jih, peue na geukira mudarat bagi ureuëng nyan apabila hana geusuntik, dipeugah dipecat. Hanya sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyoe hana tatuoh jaweueb, karena hana ileumèe, la ilma lana. Nyang jeuet tajaweueb secara umum, nyang pertama ilée, dalam agama geutanyoe taat kepada pemerintah wajib. Selama hana maksiat terhadap Allah. Kondisi corona nyoe pertama ilée pasti, oleh pasti suntikan vaksin nyan pasti lom untuk mencegah corona. Nyan hana ileumèe lôn hanjeuet lôn jaweueb. Lôn ka ipeugah ka lheueh keunong, ka lheueh. Nyang raseuki lôn, lôn dikira alumni corona, tidak perlu vaksin lagi. Rot nan meunang ilôn. Jadi, meunyoe terjadi hal-hal yang maksiat kepada Allah dan hana takot mudarat, hana wajib taat. Payah beutakot ilée, meunyoe hana suntik pasti keunong. Nyan hana soe jeuet jaminan. Ada doktor that hana. Nyang lucu sabe doktor di meudawa kan. Na tom neubaca. Sabe doktor di meudawa. Jadi untuk tapeuyakinkan masyarakat, hai, peulom lôn kon doktor bidang kesehatan, doktor rohani. Untuk aja ureuëng beribadat kepada Allah. Hai, hai jaweueb. Nyang göt, nyoe kira-kira jeuet keu meularat, neuteuk neuju, bék sampai hai bi gaji lé teungoh, dipecat dari pegawai. Meunyoe hana meularat, neumita rezeki ureuëng laén, neutinggai kepegawaiannya. Jinoe peue ASN ni kan? ASN. Neutinggai nyan mantong. Fa ardullahi wasi'ah. Glé Allah luwah that mantong. Glé pula sabe-sabe keudroe nyan saba 5 thon ka na péng. Cuma bak 5 thon that tapeugah siat ka trok, tapi bak saba 5 thon hai cit. Kiban, ka habéh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Abu. Salam. Na pertanyaan bak lôn saboh menyangkut dengan, terkait dengan pertanyaan Doktor Rijal sanyoe terhadap sidroe-sidroe hamba yang melakukan maksiat, tapi huköm jih han ék geujalankan lé peumeurintah bagi ureuëng nyang memang lakukan maksiat nyoe untuk peugadôh geupeuamphon dosa nyan kiban cara? Gohlom muphom nyoe Abu, lakée peunjelasan bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Hana gét jeulaih. Peugadôh. Meunoe Abu. Sidroe-sidroe masyarakat, sidroe-sidroe hamba nyang meulakukan maksiet bunoe, maksiet nyang geusampaikan di awal bunoe, katakanlah hamba nyoe hana geuteupeue, cuma ureuëng nyan nyang teupeue. Di saat geulakukan maksiet, ureuëng laén hana geuteupeue, sehingga untuk sementara rajam lagée bunoe han teulaksana karena hana geuteupeue lé peumeurintah atau masyarakat nyang laén untuk geupeugadôh supaya ampunan dari Allah, peue nyang harus geulakukan lé ureuëng nyang meuzina bunoe. Kira-kira lagée nyan, Abu. Terima kasih. Ureuëng meuzina hana soe teupeue. Yang namanya zina bunoe kan maksiat dan perlu tindakan daripada pihak pemerintah. Dengan gara-gara hana soe teupeue, gobnyan kapré, hana teupeue lé pemerintah, yang berhak rajam kan perorangan pemerintah. Nyoe perorangan karu nanggroe tu, meulom-lom salah gob, jakoh takue gob tu. Jadi, meunyoe hana teupeue, pemerintah hana salah ilée. Cara taubat gobnyan, karena taubat daripada dosa, na dosa dua macam. Dosa antara geutanyoe hamba dengan Allah. Nyan hana urusan ureuëng laén, tinggai meunyoe mantong tapeubuet, meunyoe hana lé tapeubuet, tasesali dan cita-cita akan tidak kembali lagi, selesai. Meunyoe nyang meusangkot ngon gob na saboh syarat teuk lakée idin. Tameuzina ngon aneuëk gadis na wali. Tameuzina ngon peurumoh gob na lakoe. Lakée idin barô glah. Na meuri brat. Agama hana geupeubrat geutanyoe, teutap na solusi. Kira-kira meunyoe talakée idin beukah rueng teuh, parang ipeuduek. Na cara. Tapeubuet ibadat beuleu keu lakoe ureuëng inong bunoe adakala keu wali. Dumna le, apabila uroe akhirat geupeuduek dikeue jih, nyoe hak kah ateueh jih dimeuzina ngon peurumoh kah, tapi nyoe pat ata jih ijok keudroe, toh kacok. Beurôh icok ata tanyoe bék ituntut hak jih. Perbandingan, ata na lam kitab mandum, cuma hana tatu'oh kalon kitab. Ilôn ka trép that i dayah, ka sit lôn tu'oh. Nyoe pakai hadis, walaupun hadis bunoe hana pakai, nyoe pakai untuk musyakalah ngon awaknyan, peue sabé peue, bék pike lôn hanjeuet. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Iringkan kejahatan dengan kebaikan yang sanggup dihapus lé kebaikan akan kejahatan. Saat geutanyoe tapeubuet dosa, beuna kebaikan nyang ék tôb dosa nyan. Perbandingan jih sidroe ureuëng inong ureuëng agam meuseutubôh ngon ureuëng inong saat mén. Lhée. Uroe phon, uroe keudua, uroe keulhée nyoe iqbal dam, permulaan darah mén. Geumeuseutubôh. Padum, 1 dinar, 2 dinar peue ka tuwoe? Hah? 2. 4 gram. 1, 4 gram 800 mili geuyue meuseudeukah meuh. Meunyoe keupeuet, keulimong, keunam, ka bak ujong siteungah dinar. Leubeh dari 4 gram 800 tinggai 2 gram 400 mili. Nyan perbandingan. Dumnan dosa, dumnan seudeukah keubaikan. Nyoe lagée nyan cit. Oh, uroe akhirat, lakoe adakala wali ureuëng inong nyang geutanyoe meuzina, jituntut hak jih. Karena terzalem, ureuëng keunong zalem kan geutuntut hak. Bak geutanyoe nyang zalem, Tameuzina ngon peurumoh nyan zalim, dituntut. Tetapi persiapan amal kebaikan geutanyoe keu jih ka le, sehingga geutumpôk dikeue jih. Nyoe hak kah nyang ka neutuntut bak jih, nyoe ata jih ijok kah, teuh kacok. Nyang keuhinan, payah beuleu ata geutanyoe beurôh ipiléh kebaikan geutanyoe nyang ka tahadiah pahala keu ureuëng nyan, bék ituntut lé hak jih. Nyan solusi taubat daripada dosa nyang na meusangkot ngon ureuëng laén. Lheueh nyang permulaan jih sama, meunyoe teungoh peubuet, tinggalkan. Ka lheueh peubuet, sesalkan. Nyang ketiga, tidak berencana kembali lagi. Roh lom hana peue-peue. Roh lom hana peue-peue. Nyang bék berencana kembali lagi. Hana rencana kembali lagi. Roh lom, roh lom kon rencana. Ai, tapeutajam laju. Roh peubuet lom zina. Uroe jih ka rencana han lé, roh lom. Paih that meurumpok lam teupeu inan. Keubeutulan meujapok bak wai blang. Hana membatalkan dosa yang telah lalu. Nyang dikeue ka sah taubat, perlu kepada taubat yang lain. Jadi, meunyoe na meusangkot, na tacok ata gob, na tameuzina ngon aneuëk gob, ngon peurumoh gob, solusi nyang terakhir, meunyoe han mungken lakée meu'ah, nyang gét that cit nyan laju. Dan ka tasu bajée-bajée laju. Ngon likot tapeugah haba, lôn na kumeuzina ngon peurumoh droeneuh, pat rueng lôn, peue neudak peue hana. Meunyoe ka idak keuh, maté teuh inan. Bak tapeubuet keubaikan maté peue salah teuma. Nyang bék maté bak keujahatan. Nyang bék idak teungoh meuzina. Nyoe bak lakée meu'ah ka keubaikan. Syarat untuk sah taubat. Nyan ban mudah-mudahan. Kiban, hana deuh. Peue? Oh, ureuëng malém, ha, ka. Geukalon ilée, ureuëng bid'ah nyan na ipeutakabur droe, barô ilôb, at-takabburu 'alal mutakabbiri sunnatun. Meunyoe ureuëng nyan saleh, meugeubleut na ék lagée mie lum panggang na, gobnyan ahli bid'ah, taraweh lapan tapi bah meunan keudeh. Nyoe kon jigrob-grob ateueh podium, jigrob-grob bak mimbar khutubah, jigrob-grob bak rumoh sikula, jipeubuet aneuëk miet, jipeugah Tuhan di langét. Tauhid salasah. Nyan tanyoe bak grob-grob cit tanyoe ateueh podium peugah. Sehingga Abon almarhum meunyoe beu meuratéb ék keunoe balée nak tateunak Wahabi. Karena dikalon lé ureuëng laén, pakon lôn abéh lam até lôn beungéh keu awaknyan, tiep uroe lôn deungoe Abon geuteumeunak. Lam beuet, beuet teufa, tapi ho-ho nyang meusangkot keudroe. Na cit watée, saboh watée beuet awamé buleuen puasa. Kan aneuëk miet pih na tinggai, ureuëng rayeuk pih na tinggai. Cok awamé, ék balée keuh. Ék balée beuet. Lôn ka glah tujoh, lôn tuwöng beuet glah tujoh. Awamé geupeubuet lé Abon. Siap. Kan al-awamilu fi nahwi teupreh. Teunak bunoe kiban surah. Sambil geutanyoe bersalaman dengan Teungku, dapat pengumuman, pengumuman untuk uleueh uroe raya tanggal 22 buleuen inoe sama-sama tajak silaturahmi bak gurée-gurée tanggal 22 buleuen limong. Kemudian tanggal 29 buleuen limong tamulai beuet keumbali. Dan meusadat ingat akan teuk na nyang hana deungoe lé, na nyang tamong SMS, na nyang tamong WA. Kemudian, untuk geutanyoe mandum, untuk umum, nyoe geupersilakan lantai dua watée meukauri. Kemudian nyang peungon Abu diyueb lantai dasar, itu 35 droe. Nyoe mungkin ateueh geutunyok lé Haji Depi. Laén udeb lantai dua. الصلاة.